শ্রদ্ধাবান উপাসক উপাসকের বৃন্দরে সময়গত এক সময়ের এক বাজ্যে মই কুলজি করম নমো তস্য ভগবতো আরহতস্য নমো তস্য ভগবতো আরহতস্য নমো তস্য ভগবতো আরহতস্য বুদ্ধং বন্দামি ধম্মং বন্দামি সংঘং বন্দামি অহং বন্দামি সর্বদা ধূতিয়ম্পি বুদ্ধং বন্দামি ধম্মং বন্দামি সংঘং বন্দামি অহং বন্দামি সর্বদা ধূতিয়ম্পি বুদ্ধং বন্দামি ধম্মং বন্দামি সংঘং বন্দামি অহং বন্দামি সর্বদা প্রকাশ বন্দামি ভবসি সংঘ ধরার্থেন পাঠং সভ্যং অপরাধং হেমাতু বিভবসি সংঘ ধূতিয়ম্পি প্রকাশ বন্দামি ভবসি সংঘং ধরার্থেন পাঠং সভ্যং অপরাধং হেমাতু বিভবসি সংঘ ধূতিয়ম্পি প্রকাশ বন্দামি ভবসি সংঘং ধরার্থেন পাঠং সভ্যং অপরাধং হেমাতু বিভবসি সংঘ। বিশ্ব প্রাণী সুখ শান্তি সমৃদ্ধি লাভার্যে পারিবারিক সুখ শান্তি সমৃদ্ধি লাভার্যে উপস্থিত শ্রদ্ধাবান শ্রদ্ধাবতী দায়ক দায়িকার পারিবারিক মঙ্গল কামনা অবাজ্যে পরম পূজনীয় সুপতি সংগঠন আশীর্বাদ প্রার্থনা করিবং। মায়াং ভান্তে সংঘ শ্রীরত্নেষু কায়েন বাসায় মনসা বিষ প্রমাদেন কথং বন্তে সপ্পদোষং সমন্তু মে তেষু কথং দোষী কাম্যস্সন ভাবেন সর্বদা অজ্ঞচিকিৎসা বহির্যা রোগ সন্নুদি বীজা বত্রিংশ কম্মা করুণা পঞ্চবিংশতি বেরুয়া ষোড়শ উপদ্রবা সাবি ধাম ধাম দশদশা পঞ্চাগ্নি সত্তারো উপায়সু ত্রয়োবিশো কপ্পাস ইতি সব্যেতে বিনাশন্তু অশেষতু বিচ্ছিন্নং পতিতং সাবি মেক্ষ সমেজন্তু দীর্ঘন্তু কৌতুমিয়ায়ু সংসারে সর্বজাতিষু সংসারে সংসারত্তনা ভবেত্র লোকীয় সুখং নাশিরং মক্ষং লব্ধানং নির্বাণং পাপনিষ্যং। সাধু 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 নিত্যং অর্চিতং শিবমেব সমিজ্জতো মুরন্তো চিত্ত সংকল্প চন্দ্রপণ্ড রসয়ত নিত্যং অর্চিতং তয়ং সপমেব সমিজ্জতো মুরন্তো চিত্ত সংকল্প মুনিযোগী রসয়ত সাবেকিয়ং বিবদন্ত সুখমেবস্যাসতো মাদেবতন্তরায় সুখিলায় আবির্ভাবেনাশিকস্যা বিশ্বমুদ্রবচ্ছায় চত্তারো ধর্মবর্ধন্তে আয়ুবন্না সুখং আয়ু অর্ঘ সম্পত্তি চন্দ্র সম্পত্তি বির্বাসা আতাদে গণ সম্পত্তি বিরতে সমিজ্জত হোতে। সাধু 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 প্রকাশ অহং মন্ত্রী ধীশরণ্য সহ পঞ্চশীলং ধাম্মং ইয়াসামি অনঙ্গত্র শিলান্দিতু মে ভন্তি ধূতিয়ম্পি কাশ अहं भन्ति धीशरण्य सह पंचशीलं
Dhammam Yasami Manangatram Siddhanditu Me Bhanti Satyampi Vasa Aham Bhanti Tisaranana Saha Panchasina Dhamma Yasami Manangatram Siddhanditu Me Bhanti Yavaham Adamitam Gadesha Namamanti Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa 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 Buddham Saranam Gacchami Buddham Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Dhammam Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami Sangham Saranam Gacchami Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami Dutiyampi Buddham Saranam Gacchami Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami Dutiyampi Dhammam Saranam Gacchami Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami Dutiyampi Sangham Saranam Gacchami Sarana Gahanam Sampurnam Namamanti Manate Vata Viramani Sikkhapadam Samadhyami Manati Pata Viramani Sikkhapadam Samadhyami Adinna Dana Viramani Sikkhapadam Samadhyami Adinna Dana Viramani Sikkhapadam Samadhyami Amesu Micca Sara Viramani Sikkhapadam Samadhyami Amesu Micca Sara Viramani Sikkhapadam Samadhyami Mosha Vada Viramani Sikkhapadam Samadhyami Musavada Viramani Sikkhapadam Samadhyami Surameya Majjapama Dattana Viramani Sikkhapadam Samadhyami Sura Mere Vajja Pamatattanam Viramani Sikkhapadam Samadhyami Sadhu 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 Bhakti Charanasa Pancha Silam Dhammam Sadhu Ganturu Kidam Gatva Appamadena Silam Sampadika Bhagavanti Purikran Tattva Mayan Bhante Sangha Vibhuti Putibhaya Sappa Sampatti Siddhiya Sappa Dukkha Vinasaya Sappa Bhayo Vinasaya Sappa Roga Vinasaya Sappa Antarayo Vinasaya Sappa Bhuddhava Vinasaya Bhave Dighayu Dayuka Sittang Uzu Porittana Porittam Kruta Mangalam Dutiyampi Satyampi Mayan Bhanti Sangho Vibhuti Putibhaya Sappa Sampatti Siddhiya Sappa Dukkha Vinasaya Sappa Bhayo Vinasaya Sappa Roga Vinasaya Sappa Antarayo Vinasaya Sappa Bhuddhava Vinasaya Bhave Dighayu Dayuka Sittang Uzu Porittana Porittam Kruta Mangalam Sadhu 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 Buddha Samangala Loke Sambuddha Sapilokago Buddhang Saranamagamma Sabba Dukkha Pamosari Dhamma Samangala Loke Gambiroti Duddaso Dhammang Saranamagamma Sabba Vaya Pamosari Sangha Samangala Loke Dakhineya Sadati Sanghang Saranamagamma Sabbarogantaraya Pamosariti Samanta Sattavalesu Atra Gaccantu Devata Sadhammam Manirajatsa Sunantu Saggamukpada Dhammang Savanam Kalo Ayam Vandanta Dhammang Savanam Kalo Ayam Vandanta
परित धम्म श्रवणं कालो अयं वर्धन्ते। उपस्थित तमोत्तर पूजनीय भिक्षु संघ যারা ইয়ত উপস্থিত হন বাক্যনার প্রতি মন্ত্রীময় শুভেচ্ছা জানানো। আমার বিশিষ্ট দায়ক এক সপ্তাহ আগেন্দি ইহকাল সারিণী পরকাল পারিনি প্রায়ত গৃহমণি চাকমার উদ্দেশ্য করি নেগরি যে সমস্ত দানীয় বস্তু সংগ্রহ করছ বুদ্ধমতি দান, সম্যদান, অস্ত্রপরিষ্কার দান, কল্পতরু, দরজা, পিণ্ডদান, কিরিদান সহ যাবতীয় যে সমস্ত দানীয় বস্তু সংগ্রহ করছ তার উদ্দেশ্য করিনি করি এবং যে সমস্ত মান হলে সৎপুরুষ, বাবু হলে সৎপুরুষ, সত্যপুরুষ, জ্ঞাতি কল্যাণ ভিতর যারা পরলোক গমন করছেন তারার উদ্দেশ্য করিনি করি যে সমস্ত দানীয় বস্তু সংগ্রহ করছ তিনি ব্যাখ্যানি তারার উদ্দেশ্য করিনি করি সংঘরে দান দিবার্থী প্রস্তুতি গ্রহণ করছো। শ্রদ্ধা উৎপন্ন কর, শ্রদ্ধায় দানান্বিতি বুদ্ধ হয়েছে। শ্রদ্ধা উৎপন্ন করিনি করি যারা বেশি মনের চিত্তরে প্রসন্ন করি পারেন তারার বেশি পুণ্য হয় বুদ্ধ হই। এসে নাতি শ্রদ্ধা উৎপন্ন করিনি করি ইহকাল পরকাল বিশ্বাস করিনি করি জন্মান্ত বাদামি পুণ্য তো হাজে সেনাতে তুমি পূজনীয় বানটি একখানা চেষ্টা করুন। ওই আমি ওই আচ্ছা ঠিক আছে দেখ উপস্থিত পরম পূজনী ভিক্ষু সংঘরে বন্দনা করব আর সময়গত ব্যাখ্যানের হত্যা জানানো আমার এই মাতৃজের উপলক্ষে আবেগ বছর তো ওই প্রধানীয় নয় বেখানি ওই নদী নদীটাই বাসায় ফলাত পড়ানো যায় যাও আমার নাদি নাতনি দেয় যাতে এখানে তার উদ্দেশ্যে এলাকার বাসী ফকত নামে এখান সোহাঞ্জলি পাঠ করিব মিস মনীষিকা চাকমা সে এখানে পাঠ করি ব্যাখ্যা শুনে পাই যে মই তার পুজুরি আমার তাই না স্বর্গ পরিবর্তে তুমি আরো মনান সাংজাপকে আরো তো এই হাজি কোনো বুদ্ধের শ্রদ্ধা করে নিগুরি আর একবার তিন বন্ধা নম তস্যা ভগবতো আরাহতো সাম্মা সম্বুদ্ধস্য উচ্চারণ করো। পহলেনি বুদ্ধমতি না মায়াং বান্তে সঙ্গ ইমা বুদ্ধ বিম্মা শব্দে দেব মনুষ্য পচনোত্তায় ইমাস্মে বিহারে দানা দেমি চ প্রদিত্তাভ্যম ইদং মে পুয়া অনাগতে বদীয়ানা প্রতিলাভয় সম্বদ্ধত নিব্বাণাচ্চ পাচ্চয়োত তৃতীয়ম্পে ময়ং ভন্তে সঙ্গো ইমা বুদ্ধবিমা শব্দেহি দেবমনুষ্য পূজনোত্তায় ইমাস্মে বিহারে দানা দেমি চ প্রদিত্তাভ্যম ইদং মে পুয়া অনাগতে বদীয়ানা প্রতিলাভয় সম্বদ্ধত নিব্বাণাচ্চ পাচ্চয়োত তৃতীয়ম্পে ময়ং ভন্তে সঙ্গো ইমা বুদ্ধবিম্মা শব্দেহি দেবমনুষ্য পূজনোত্তায় ইমাস্মে বিহারে দানা দেবী চ প্রদিত্তাভ্যম ইদং মে পুয়া অনাগতে বদীয়ানা প্রতিলাভয় সম্বদ্ধত নিব্বাণাচ্চ
पच्चयोतु सम्मदान मयं भन्ते संगो इमं विक्कं सपरिकारं अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि द्वितीयंते मयं भन्ते संगो इमं विक्कं सपरिकारं अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि तृतीयंते मयं भन्ते संगो इमं विक्कं सपरिकारं अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि अर्थपरिकार मयं भन्ते संगो इमं अर्थपरिकारं अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि द्वितीयंते मयं भन्ते संगो इमं अर्थपरिकारं अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि तृतीयंते मयं भन्ते संगो इमं अर्थपरिकारं अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि इदं मे भूया अनागते एहि भिक्खु भावायो पच्चयोतु तृतीयंते इदं मे भूया अनागते एहि भिक्खु भावायो पच्चयोतु तृतीयंते इदं मे भूया अनागते एहि भिक्खु भावायो पच्चयोतु हजार प्रदीप इतिपि तीरूढ समापतित्व उत्तहित्व निचिन्नस्य बीय भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्य तामः भगवन्तं सदम्मं ससङ्गं इमेहि हजार प्रदीपेहि बुद्धं पुजीमि द्वितीयंपि इतिपि निरूढ समापतित्व उत्तहित्व निचिन्नस्य बीय भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्य तामः भगवन्तं सदम्मं ससङ्गं इमेहि हजार प्रदीपेहि धम्मं पुजीमि तृतीयंपि इतिपि निरूढ समापतित्व उत्तहित्व निचिन्नस्य बीय भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्य तामः भगवन्तं सदम्मं ससङ्गं इमेहि हजार प्रदीपेहि सङ्गं पुजीमि कल्परोक्तरो मयं भन्ते संगो इमं तत्परोक्तम् अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम तृतीयंपि मयं भन्ते संगो इमं तत्परोक्तम् अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि तृतीयंपि मयं भन्ते संगो इमं तत्परोक्तम् अनुत्तरं भिक्खु संघस्य उद्देश्ये दान देम पुजीमि पानी लयबे तिरित तजाब सेनुत्तर ओरियो यावतीय बेकानी मयं भन्ते संसारकान्तरो दुःखातो भयातो रोगातो अन्तरायतो वसनत्ताय निब्बाण सच्चि कारणत्ताय कर्मंच कर्मफलंच सदायित्व ते चरणेन शब्दे पंचांगशिला समुदायित्व मम परलोकगत प्रयत गृहमुनि चाकमार उद्देश्ये इमानि परलोकगत ज्ञाति कल्याणमित्रांश उद्देश्ये इमानि बुद्धबिम्ब दानानि संगदानानि अर्थपरिकर दानानि कल्पतरु दानानि हजार प्रदीप दानानि प्रीज दानानि
দোষা দানানি পিণ্ডদানানি দানভূতানি দাক্ষিণে উদক সিঞ্চিতু দানাং দিন্না যথা সুখা পরিপর্যন্তু আহম্পি বুদ্ধ শাসনে শ্রাবক সঙ্গ উত্তরবর নিব্বানা পাপনিতু ইয়াসামি idambo yatinangotu sukhitahuntu yatayo idambo yatinangotu sukhitahuntu yatayo idamme yatinangotu sukhitahuntu yatayo unname udakam vatta yataninna avattati avameva vitodinna petana ugapati ettavattasa amme sampada vaya sampada sabbi deva sabbi satta sabbi naga anumodantu sabba sampatti siddhiya akasattasa brahmata devanaga mahendriya vayanta anumodittu sirarakanto buddha sasana sirarakanto dinadasana sirarakanto mampara paransati imina vyakamena mamevala samagamo satang samagamo putuyava nibbana patiya puduttiya nasanunje sanjanja suduttiya nanadi sanjuttami vachanna lokasammata suvannata sucharata surovata adivatsa parivara laviya jatijatiya sallaviya mahatejo gambhiro sagaropama sabbadammena shekoha bhaviya jatijatiya davacanto kalena satya sampatti petusa petubhavatu rajasa lokasavavatu dhammiko idam vedana idam vesila idam vebuya asavakaya bhangatu sabba dukkha pamaccantu nibbanacha paccayotu petaloke tirasana niroyosa avisitu kinakule narayana jati jati bhava bhave vasandara महापृथिवी जलग्नि शक्ति होतु भावतु तितातु सब्बे सत्ता सुखितहन्तु सब्बे सत्ता दुःखातु पवचन्तु जगतेर सकल प्राणी सुखी हो जगतेर सकल प्राणी सकल प्रकार दुःख होते मुक्ति लाभ करो উচ্চার শেষ হলো আমি একটু দিব্য সূত্র ধর্মীয় আলোচনা শুরু করিব পূজনীয় অনুত্তর পূর্ণক্ষেত্র পূজনীয় ভিক্ষু সংঘরে দায়গর হিতসুখ মঙ্গলার্থী সকল প্রাণী হিতসুখ মঙ্গলার্থী সূত্র পাঠ করিবার্থী প্রার্থনা করণ नमो तस्सा भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्सा नमो तस्सा भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्सा नमो तस्सा भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्सा ये संत सीताति शरण शरण तलुकंतरे भूमा भूमा सदेव गुणगण गान भवत संभकला एते आयत्त देव बरकनक मय मेरु राज बसंतो संतो संत जयतु मणिवर वसन सतु मंगा समंगा सभ्येषु सर्वबलेषु एकदेवस्य ब्रह्मणो यं तुमे कथं कोऽयं सर्वसम्पत्तिसाधकं सभ्येतनमुदितो समङ्गकसनेन तां प्रमादरहितं त्वरकस्य विशेषतो शासनच्च लोकच्च बुद्धिर्भवतु सर्वदा
साचनम्पि चलुकञ्चनवरकन्तु सर्वदा सद्दिगन्तजुगे सर्वे परिवायतनो अनीकसुमनस्तु स सर्वयतिवे राजतो वसुरतो वमनुष्यतो वा अकीपतो वा दकातो वा पिच्छतो वा कनुपतो वा कान्तोपतो वा नपतो वा जनपदरोगतो वा असदम्मतो वा सन्तितो वा सवरिषतो वा सन्दाति अच्चमिग गुणकुकुराय विच्चिगमने सम्पदिवे आचतुरच्चसु करमय चरकरकसदे ननभयतो वा ननरोगतो वा ननान्तरयतो वा ननपदवतो वा अरकङ्गणं देवता yang mangalang danasai cintayan sasadevaka sartanang narigachanti attatinsan samangalang desitam deva devena sabba bhava vinasana sabba loka itataya mangalang tam manamayam evam mesutam ekasavayam bhagavayam savatiyam virati jatavani unata pindika saravayam Atagoyaturan devata vikantayaratiya avikantavana kavala kappanjatavanamavasatua Yana bhagavati navasankami upasankamintua Bhagavantang avivaditua gavantang antasya Ekamantadita kursan devata bhagavantang adaya javasya Bahudeva munasasa mangalani acintaya Agam kamanasattanang brahmangalamuktavang Asavanacawalanam panditanam sasavadam Ujaracapujaniyannam etamangalamuktavang Patirupadesava susabhubhi chanatamuyatam Atta sambhavanidisa etamangalamuktavang Bahu satchanca jippanca vinayasa susikitoram Savasita sayavasa etamangalamuktavang Mata vetayupattanam putra dara sasangavang Unakula sakamanta etamangalamuktavang Dharam sadhamma chariyan sayata karan sasangavang Anavajanikamvani etamangalamuktavang Arati virati bhava manjapana sasiyavang Apamade sudhamme chuetam mangalamuktavang Garo gosha nivato sasantoti sagatayata Kalena dhamma savanam etam mangalamuktavang Kanti sasava sanchara savanancha dasara Kalena dhamma sagatya etam mangalamuktavang Tavatsa brahma chariyan chariya sachana dasana Nibbana sachigriya etam mangalamuktavang Kota salokadammi cittanya sanakampati Acokan birajangkavang etam mangalamuktavang Eta disanikatuna sabbata mavrajita Sabbata sadhyangacanti tantu samangalamuttavanti Etina satya vajana sati tantu sabbada Etina satya vajana sabba dukkha sabbavaya Sabba roga sabba antaraya sabba pandava vinaccantu Etina satya vajana Otuti jaya mangalanti Ya sanubhavato ya kanebada senti vincana Ya mensevanu janturati divamatan nitua Sukang subhati sattasya pavang kincina vasati Evam adigunavetang vaitang kampunavaya Karaniya vattaku salena yantang santavanang avisavasa Sato yuca sujuca suvuruca samudana tirivaniya Santo sakuca suvuruca ya pagisasa sallakamati Santi nirasa nivago caya pakapa kuleswana nongindora Nasa kutang samacari kincina miya pavandaya Sukina vakaminanto sabbe svatta bhavanto jagitatta Ye kecivana buddhati tasabata brahmana vasasa Diga vaimanta bhavanjivaratsa kanukutula Dita vayava ditaya sadureva santyo vedreya Uta vasambhavisi vasabbe svatta bhavanto jagitatta Na paro paraniko beto nanti mayata gata sinang kinci Birosa navati gacaya nayavaya dukha veseyo Mata ayatani yang buddhang ayusya gavutta manurakya Evam bisa bhauti sumana sambhavya parivana
Metta sasabba lokasmin manasam bhavaya parimanam Buddham adusatriyam sa sampadam avaravan savattam Tita sarani cinna vasena vaya vatat savagatamindram Etam satingadutaya brahmavettam vyaramidavaya Detin sayana pakamma silavada sanana sampandava Kame subhiniyada dhanaya tukapasayam punarititiyam Etina satya vajana satya tantu sampadam Etina satya vajana sabba dukkha sammavayam Sabba roga sabba antaraya sabba padava vinachanturam Etina satya vajana tuti jayamangalanti Yang dunnimitang abamangalan sayo samanoko sapunatsa sandoam Papa goducu binakantang buddhanu dhammanu sanganu bhavana vinasaventuam Duka vatasani duka bhaya vatasani bhaya soka vatasani soka antu sambe pibhaninoam Eta vatasatumni sampadam ya sampadam sambe divana vadantu sabba sampatti siddhiyam Dhanam dadantu saddhaya siddharakantu sampadam bhavana viratantu gassantu devatagotam Sabbe buddha dhamma sangha balavata paccaganan sayang balam Param tanam sadadena rakam mannave sabba soram Yang genjivitang idawa ramba sangge subhaya ratanam panita Nano samangati rudhagatena idampi buddhi dhamme sangge ratanam panita Etina satchana suvati utuam Bhavatu sabba mangalang rakantu sabba devatam Sabba buddhanu dhammanu sanghanu bhavena sanda sukhi bhavantuti Mahakaruniko natu ide sabba paninam purentu parve sabba bhatta sabba devattava Jayantu buddhiya mule sakananam nivattano evam evajayotu jasyavangali Aparajita balam kesece bhata vimakale abhisheke sabbandana gavattu pamandati Sunatata sumangalam subhavata sotita supanama savattu sasutya brahmasarisu Padakina kaya dhamma masakama padakina padakina manakamam panidite vadakini Padakina nigattunam labbanditu vadakini tiyata ladda sugita virula buddha sasaniya Arogo sugita utasa sabbaya tiviya Sabba bhavangala buddhava dunnimitta sabbeti roga gada samasa saninda Sabba antara vaduccu vinakanta buddhanu bhava pavarana vayatunasa Sabba bhavangala buddhava dunnimitta sabbeti roga gada samasa saninda Sabba antara vaduccu vinakanta dhammanu bhava pavarana vayatunasa Sabba bhavangala buddhava dunnimitta sabbeti roga gada samasa saninda Sabba antara vaduccu vinakanta sanghanu bhava pavarana vayatunasa Etina satya vajana sati tata sampata etina ratsa vajana sabba dukkha sampavaya Sabba roga sabba antaraya sabba pandava vinachantu